Chers compatriotes, bonjour ou bonsoir. Bonne année 2019 à toute la population. Toute la population à Maurice, tou bann sitwayin aletranze, tou bann sitwayin ki nou kone zot sitwayin, me gouvernman pa rekonet zot kom sitwayin, ki trouv dan Sesel. Ankor enn fwa, le 1er zanvie, Gran Lekol Filozofi ena enn ti mesaz a la nouvel ane. Sa lane la, se enn mesaz de gran lespwar e de lazwa. Parski samem sa. Sa lane la, nou pou al lor eleksion zeneral. Dan lemwa a venir, pou ena boukou kiksoz pou pase, bann parti politik pou, kouma dir, an ebilision. Sakenn pou vini, pou vinn rod vot tel dimoun, tel dimoun, tel kominote, tel kominote, tel rezion, tel rezion. Me dan tousala, fode pa nou perdi nou lespri. Nou bizin kler, kone ki ena, ki pena. E Gran Lekol Filozofi pou touzour la pou amenn enn lozik vre ek enn lozik absoli dan tou bann gran deba. E si pena gran deba, Gran Lekol Filozofi pou lans bann gran deba la. Samem la ki nou ti pe atann, li pe vini, nou pa pou rat li. E dayer, letan lane 2018 termine, nou finn koumans donn enn lelan pou nou travay ki nou pou fer sa lane la. Lelan la, li sinp, ti ena enn gran konferans internasional, plizier pei afrikin ti prezan lor kontinan, e ti pe diskit bann sitiasion lesklavaz, dan bann lesklavaz modern, ki ankor existe dan sertin pei. Moris ti prezan, Moris finn rakont so ka, so zistwar, so leritaz lesklavaz, e kouma sa inn prodwir sertin inegalite imenn dan nou sosiete. Apar sa, bann inegalite la, kouma enn kominote inn servi gouvernman, inn servi lindepandans pou li monte, li mont pli lao, e kouma li redwir lezot dan enn leta kot zot etoufe, zot pa kapav respir kouma bizin. E sa bann inegalite dan lasosiete la ki'nn fer Gran Lekol Filozofi diboute. Parski nou konbat bann diskriminasion, nou konbat pou enn zistis, enn vre zistis sosial, nou konbat pou enn legalite de sans, e nou osi konbat pou ledrwa imin. De la, bouze pou amenn bann solision a sa bann problem la ki politik, be, dilo bizin swiv kanal. nou finn pran bann desizion, anfin, nou pa ankor pran bann desizion, me nou pe vinn avek bann propozision kouma pou transform nou sosiete. E lane 2019 li inportan, se lane kot parlman pou termine, pou bizin debous lor enn eleksion zeneral. Alor, nou toutafe ekipe pou rant ladan, dan sa bann gran deba la, kouma mo dir, si pena gran deba, nou pou ouver bann gran deba la. Sitiasion Moris inpe konfiz an se moman, parski, kouma dir, ena de parti dan Moris pou lane 2019. Premie parti, se premie 15 zour. Apre, pa tro kone ki pou arive apartir le 16 zanvie ziska lafin manda. E apre, kouma dir, seki pase dan Langleter, apel Brexit. Pa tro kone ki ena, ki pa pou ena, ena bann konfizion. Me nanpes ki nou get sa 15 premie zour la, gouvernman Moris, an se moman, avek ti garson Premie Minis, ena enn gran problem. Parski dan Lafrik, kot nou ti reprezante dan sa konferans la, plizier pei afrikin finn pran enn desizion pou met enn mosion kominn ki Moris bizin aret diskriminasion rasial. Li pa enn sekre pou personn, li pa enn zafer nouvo ki pe invante, nou toultan koz sa, nou toultan dir sa, boukou dimoun inn dir sa parey kouma nou, li enn fe. Donk, aster la, li expoze avek bann vwazin, avek bann vwazinn. Lafrik pe ouver so lizie lor seki pase dan Moris, kouma tret enn kominote, kouma maltret enn lot kominote, kouma mont enn kominote, kouma kraz enn lot kominote. Tou sa bann travay la, nou fini fer siantifikman. Nou prezant nou ka, nou prezant nou bann konklizion, bann fe ki nou ena, e bann pei afrikin finn aksepte li. E finn ena enn gran rezolision ki zot tou kapav gete lor leslan, leslan.org, Lapel de Niamey, zot klik lor la, zot trouv ladeklarasion kominn. Leslan, samem sit ofisiel ki finn organiz sa konferans la. E dan sa konferans la, pa zis sertin pei, me ena bann iniversite, bann iniversite eropeen, ena bann lazans amerikenn, anfin, li bien internasional, ki ti prezan, ki finn aksepte sa bann deba la, e alaswit, finn aklam sa deklarasion de Niamey la. Donk, nou demar lane 2019 avek enn deklarasion. Me pa sa ki nou bi final. Nou bi final, se bann sitwayin. Tou bann sitwayin Moris viv sou enn Enn lord legal, enn lord iniversel. Kouma seki sa mesaz deryer mwa la dir, enn norm iniversel pou nou ena enn sosiete elarzi. Li pa enn rev, li enn kiksoz an pratik kapav arive, me si pandan 50 bann ane, sink diferan dimoun inn fer premie minis, zot pa'nn kapav konstrir sa, pa aster zot pou kapav fer li. E donk, sa finn amenn gran lekol filozofi pou dir ki nanye pa pou kapav fer, si pa fer li ar nou. Nanye pa pou kapav reisi, si li pa reisi ar nou. Donk, malgre sertin dimoun kapav, kouma dir, ignor nou, me dan le semenn, le mwa a venir, nou pe la. E nou pou mont o kreno. Nou pou mont lezanser. Bizin, apre le 16, Premie Minis kone sa pwalon la pa zis so, lame pou brile. Si kapav tini, tini. Si pa kapav, large ale. Pou tou bann lezot politisien la Moris ki panse, ah, mo pou zet sa gouvernman la, mo pou fer nouvo gouvernman, mwa ki pou fer premie minis, se pa ki zafer. Be, reflesi de fwa. Li pa pou fasil pou vinn anbet dimoun. Li pa pou fasil pou vinn fer bann espes demagozi. Li pa pou pase sa enn fwa la. Li pa pou pase avek gran lekol filozofi. Mo dir, kouma pou amenn sa pei modern la? Kouma pou amenn sa sosiete modern la? Kouma pou amenn sa sosiete elarzi la? Personn pena lasolision apar gran lekol filozofi. Samem ki nou ve dir, aster nou pou lans deba. Seki tini, tini, seki pa kapav, pou bizin zet zarm, pou dir zot pa kapav. E samem ki pou fer sosiete progrese. Parski nou finn pous ser lekote sertin dimoun avek bann lide ansien, kouma bizin fer, ah, kraz par isi, nou protez nou bann, nou fer par isi, nou fer par laba. Sa gran sistem apartheid, kouma lor bann video mo koze, li tonbe. Nou pou respir enn nouvo ler, enn ler fre, enn ler pir, enn ler ki donn nou enn lenerzi ki pou fer pei mars delavan. Gran lekol filozofi, se enn portal. Se akse a enn portal ver sa boner ki tou sosiete anvi so sitwayin obtenir. Nou pa'nn bliye personn. Nou pa'nn bliye personn e nou pa pou abandonn personn. Ki nou bann frer, ser, ki gouvernman pa'nn rekonet zot parski kan zot sort Diego, zot inn al Sesel, ziska zordi pankor rekonet zot. Nou kone zot la. Nou kone. E nou pou fer tou pou donn zot boner ki zot bizin ena. E ki zot ti bizin gagne. Zordi, le 1er zanvie, mo pa fer okenn miting, mo la pou swet zot enn tre bonn ane. Mo, an tout konfians, mo kapav dir zot bonn ane. Meyer ane, full tou prosperite, parski mo kone larises, lenerzi, le savwar, le konesans ki Gran Lekol Filozofi ena, li pou la o servis enn pei. Pa kouma zot inn pase le 50 dernie zane, me ki zot pou trouv enn gran sanzman dan sa pei la. Enn gran sanzman. Veritab sanzman. Dan le semenn e le mwa a venir. Donk, pou seswar, problem avek gouvernman aster, ki li pou al dir bann pei afrikin, lor sa politik ki li finn amene la, lor sa bann linzistis ki li finn fer la, se so problem. Nou, nou la avek bann solision. Mersi. Bonswar. Bonn ane. Nou pou zwenn tre, tre biento. Le 16, ou zis apre. Ok. Sali. A tre biento. Bye bye.